Наоборот, но айтат типа былай ыдысқа бүйтіп кішкене қоямыз, сосын анаған сотқан кішкене выйтіп, короче, екі нәрсе қоямын деп отыр. Ал полный наның бәріне құйғысы келеді ғой, сосын дәмі шықпай алады ғой. Сен былай қоямышы сен? Ей, қазір сол ба? Ой, адам ойландырып жатыр ғой, құшы мен істеймін. Сен ғой келіп алмады, жынды мен өзім істей жатырмын ғой. Енді менің тамағым ғой шығасың. Бүгінде итог. Мен Индияда ренжіп қалдым. Индия. Yeah, бүгінгі біздің альфабетіміз осылай болды. L, R, P. Мен қызықсыз болды. Мен ешкім сұраған жоқ. Кім қандай сезім алды? Ма, қадес болды негізінде. Сен көші езі болды? Я, мен ойладым, мен бірақ негіз қорпайды кем, мен фото. Бірінші сұрады ба? А, ладын. Айтсай. NBC-нің сезімі қандай? Керемет. Бұл өмір осы мен өзімнің айтқаным кінәлі болып қалам. Неге өстіп? Мен айт по факту андай болған жоқ па? Қыстырылыс қой жүрсің. Қыстырылыс немесе олар сенде сұраған жоқсың деп сұрадым мен. Күшті ал дарк сен, ал қозы сен ше, а бука, ал осы мен аяқтай. Ей, сұрады. Сен бай мұшу, сендер... Ей, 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 бізде дайын тұрған болмайды ғой сендер факты. Мен бір түрлі ұйықтаймын. Бір түрлі ұйықтаймын. Кім? Тағы сен ба? Шашының өз ғият. Не ол? Қалай ұйықтайсың бір түрлі? Мен просто жатқан жерімде ұйықтап қала берем. Қалай, қандай позада жатам, просто ешбір ұйықтап қала берем. Басын... Мен даже қазір ұйықтап отырмын десей. Бұл бұлай ұйықтайды. Так. Кей? Қалай? Осы мына жерге жатады. Мен бүйтетін. Ішіп жатып қалады. Иә, жерге басып жүрді. Сендердің әуезді әндерінен бөлек имидждарыңа да ғашық қыздар көп сияқты. Сонымен сұрағым келіп тұр. Фанаттарда шанс бар ма? Жоқ па? Негізі бәрі мүмкін. Иә, күшті сұрақ екен, бірақ келесі ақ. Фанаттарда. Это наш хореограф. Она оставила на эту песню. Вот как ваши ощущения? Какие ваши ощущения? Очень жарко, и мне кажется, в клипе будет точно так же жарко. Спасибо, что ставили на этот трек, что согласились. Было очень приятно и очень классно с вами работать. Нам тоже. Энбидің орысша шетсе, біраз зат айтып шетсе, әбден жет амай қаптыр ғой. Баша шешен, баша шешен деп. Менде идея бар. Мал екен, омау е. А, жоқ. Не істеп жатыр? Таскын еріне жағып, ерін салайын деп. Ой, мачым да. По идее логично, да, не болады. А, суреттегі ерін салайын деп отыр ма? Нелер. Мәмбе, біз бәріміз біліп қойдық қой, сен не салып отырған? Чё? Элау, элау. Бұл творческий подход, деш? Творческий подход, реально мен бит... Так. Мен қолымның өзі бір творчество болып тұр. Парден түсінде болды. Yeah, yeah. Shake.
жынырты бар едің. Кім бар мұнда шын өнері жасап жатқан ай. Тымдар кеуде не керек сияқта менің фай. Шынымда сәмді шал безен қарап әрмалай. Сауны енді төңгіп жерім көбірді тазалай. Сіздің сылтау бітпес, ал менде толтырон кеңес. Біздің апсаң барса келмей, жарқаған жолдосын бер. Аллах тұрам сақымды ұл, сені ойлай алшы түс тұл. Егер сенсең айтқаныма, келет, келет, келет. Қолуын баласы. Бұған козы десе ұнамайды, қозы десе ұнамайды. Ей, наоборот. Маған ұнамайды козы деген, қозы деген кайф емес па? Ау, өзінің мінесін алып маған тұрып тұрды. Так можно, что ты из меня? Так же нельзя?